Sabar dulu, lidah mertua. Juang dia, Pak. Iya. Waktu persengketaan dia apa dang? Baru perseteruan batas di Manganitu. Jadi waktu perseteruan batas deng kerajaan Manganitu, dia yang jadi orang yang terdepan. Kong akhirnya ditetapkan batas Manganitu deng Tabukan tu batu Kahu Mio di jalan menuju ke Manumitaeng. Ini no. Tapi dia sebenarnya orang Filipin. Siapa, Pak, di mana, Pak? Dia dijuluki Kahu Mio. Hah? Nggak tahu. Aduh. Itu di situ kan ada rumah pernah tabakar. Itu sana. Itu yang sana. Yo. Halo, boy. Ya, apa? Eh, jangan, jangan. Ya, lupa dulu. Apa itu? Depe tampa. Iya. So kotor sekali. Dulu masih bersih. Perasaan di perut yang di ujung sana bersih. Di sana, Leo, oh, bersih. Kakak, kakak, kakak. Eh, sini, sini. Hihi. Deh, deh, deh. Mantap sekali. Cepat jo. Ting ning. Apit, Apit, sini, cepat, cepat. Wah. Ting, ting. Ih, ada tembus sampai sana, Pak. Nyanda, cuma gua karena ombak ini. Mau to, ngana dulu maso. Mari, bikin tahu, gua kasih buku kincing dalam dah. Iya. David, masuk, David, potong kita. Oke, senter dulu, kage ada ular. Itu no, gak ada mau masuk. Oke. Eh, cuma paniki sini, Dek. Hah? Cuma paniki. Ini. Ini bilang, bos. Jumrah. Jumrah? Resort apa sih? 0,1. 0,2. Mau ambil kecamatan apa? Nggak tahu. Mau ambil kecamatan Kubi. 0,1. Itu ada demo, tahu? Oh. Masih minyak tanah, ho. Ayo, kita. Demo.